till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. We'll go through the wastelands, through the highways, through my shadow, through the sun rays. And we'll go through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. We'll go. Anouye. Mwen remersi nou, tout moun konen nou artist pam se Baby Love. Mwen men nou anpil. Jodi a, mwen gen yon surprise pou pen nou paske mwen jwen envelope la. Merci guys, mwen men nou anpil. Gele. Oh, salut Choupit. Waponye. Apagan kekli. Ah! Tampay mo te poche. Sa pase. Mwen surprise pou tout. Sa e la. Ah! Oh! Sa e la. Apa, enveloppe la je? Ay, ouvri l pou e wapwe salve. Mes amis, hello guys. Madame mwen al pran let YouTube la. Mon cher, let YouTube sa se li kal fè ou fè tout bagay e li pou fè m touche, m bot ko touche non. Zami tout so m'a fè ou la, mboko manje un goud non. An même mboko touche, rete se alias Penono. Mais c'est artiste Penono. Nou va beze keke kase. Mes amis mboko touche, madame mwen la jwen enveloppe la. Mwen di nou merci en pile deske nou te supporte men YouTube. Te gon ti difficulté YouTube tap ban petit problème à cause adresse moi dans Saint-Domingue. Ou connaît, si t'es Haïti là, m'te ka ba adresse moi plus facile mais malheureusement, là parle espagnol là anti-gens pour écrire, pour bailler communication, il anti-gens difficile. Mon cher, moi dis nous merci en pile. Nous gen tout fan là, nous gen Kenle là tout, Kenle boy, nous gen là tout, li poser la mic Kenle. Tout on y avec. Mon cher, moi dis nous merci d'être que nous te supporter. Penono. Apo men di a guys nou va deboucher son pa. Pas déboucher? Oui, nou va deboucher Ah, mais son si pa. on déboucher, comment c'est déboucher? Nous on va pas faire non. Quand tu poses pas, moi regarde au bail, qu'on y a le champagne. Moi regarde qui j'en fais.